Ачасен аутизмӗ пуҫ мимийӗ вӑхӑтра аталанса ҫитейменни пулать. Ҫак амакран пӗтӗмпех сывалма май ҫук теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫапах та ачана тӗрӗс те вӑхӑтра сиплеме пуҫласан вӑл ытти шӑпӑрлансем пекех аталанма, вӗренме, пурнӑҫпа киленме пултарӗ. Ака уйӑхӗн 2-мӗшӗнче ҫак чир пирки ытларах хыпар сармалли кун. Апла пулсан ҫак чир пирки ытларах пӗлекенсем унпа чирлекенсене те ытларах тимлӗх уйӑрма пултарӗҫ. Ачасене 3 ҫула ҫитиччен тимлӗ сӑнаса тӑмалла, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Аутизм чирӗ шӑпах ҫак ӳсӗмре палӑрать. Паянлӑха республикӑра 307 ачана аутизм диагноз лартнӑ. Вӗсене тивӗҫлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ытларах кун пек чухне эмел таврашӗ мар, реабилитаци тата ҫак ӗҫе кулленех пурнӑҫлани вырӑнлӑ, палӑртать Марина Ильина психотерапевт. Ҫулталӑк та 8 уйӑхра чухне ман ача калаҫма пӑрахрӗ, апат ҫиме пӑрахрӗ, тата урӑх проблемӑсем пуҫланчӗҫ. Урама тухсан постоянно кӑшкӑратчӗ. Ҫавӑнпа ачасемпе вылямасть, игрушкӑсемпе вылямасть. Тепӗр ҫур ҫултан эп таҫта вуларӑм аутизм ҫинчен, ун чухне пӗрремӗш раз илтрӗм вӑл сӑмаха, и карӑм специалистсем патне. Диагноз сразу лартмарӗҫ. Диагноз вӑл вӑхӑтра 5 ҫул тултармасӑр лартмастчӗҫ. Калатчӗҫ, улшӑнать тесе, калаҫса кайма пултарать тесе. Ҫулсерен Чӑваш Республикинче ҫак чирпе аптракан 20-е яхӑн ачана палӑртаҫҫӗ. Психолог, психотерапевт, дефектолог. Пӗр сӑмахпа каласан, кирлӗ специалистсем ачапа вӑхӑтра ӗҫлеме пуҫласан унӑн сывлӑхӗ самай ҫирӗпленнӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков.